Saib peb lub pas dej kub na, peb pas dej kub na, saib na, ua ib npua tuaj, npua npau tuaj na. Saib tsis tau npau xwb, ib ntsis npau tuaj mas. Saib na, npau tuaj na, pas dej kub na. Peb pas dej kub no mas npau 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 npau, cuag nkaus npau du dam xwb na. Npau du dam tuaj na, pem tej no na, tshav pem no los lub qhov dej kub no, tshav pem qab zeb pem no los na, lub qab zeb pem no los txhawv yog dej kub kub li. Nyob no lawv da dej zoo vaim pawg lug xwb na. Dej kub mas pawg lug pawg lug no. Pas dej no tsis muaj ntses na, lub pas dej no kub zog ub muaj ntses ub ntses coob kawg, qab saib lawm yom. Lub, tab peb cov no tsis kam mus lub pas dej tob tob no, pas dej kub npua npua tshis xwb na. Nyob qaub ncaug rau hauv qaub ncaug yaj kiag, muaj ntxwg tab sis na, saib na, pas dej kub no. Zoo kawg npau du dam tuaj na. No xwb peb saib li no xwb na, lub pas dej kub no ces thaum twg leej twg xav da no tuaj no kuv mam coj leej twg mus da na. Hnub no zoo tshuaj tshaj plaws no, da tag tseem yus muaj kab mob kav laus nais, muaj kab mob dab tsi, muaj mob laug muaj ub no yus da tag ces zoo na. Nej cov sawv daws na xav tuaj da mas hais kiag rau kuv mam coj leej twg tuaj da no na.